Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Takzim wa ikraman ulôn tuan keupada Abuya Rohani geutanyoe ma'a keuluwarga. Takzim wa ikraman ulôn tuan keupada Rais Am geutanyoe ma'a keuluwarga. Dan takzim wa ikraman ulôn tuan keupada seuluruh Dewan Guru Dayah Putra dan keupada seuluruh Dewan Guru Dayah Putri. Tameulakée bak Allah beubagaih jeuet keu suami istri. Dan nyang ulôn tuan muliakan keupada Dewan Hakim nyang insya Allah siateuk akan geuhakimi ulôn tuan. Dan pang ulée peuhormatan, pang ulée nyang ulôn tuan muliakan, nyoe ulôn puwoe keupada keudua ureuëng chik lôn. Maka apakah pantas di saat ureuëng laén tapi peuhormatan, di saat ureuëng laén tapuja-puja, di saat ureuëng laén tahormati, tapi ureuëng nyang beulahé geutanyoe mi, ureuëng nyang rela geumukat ôn paku, ureuëng nyang rela geumukat tahu, bahkan ureuëng nyang rela geupulang bak hanya demi aneuëk nyoe beudôh luhu. Maka apakah pantas saat ureuëng laén tabi peuhormatan, ureuëng chik tanyoe hana tabi peuhormatan? Pidato lôn khusus nyoe, khusus lôn persembahkan kepada kedua ureuëng chik lôn di mana pun ureuëng nyan berada. Dan hana tawasiet kepada kaum mak yang bertuah, kaum ayah yang berbahagia. Sidang pendengar Radio Diraja FM di mana pun anda berada. Kaum muslimin sidang pendengar yang dirahmati Allah. Nanggroe Aceh nyoe adalah nanggroe nyang that kental dengan syariat dan budaya Islam, beutôi? Di mana adat dan budaya bak masa nyan, Teungku, nyoe hana melenceng daripada garéh kaedah agama. Hingga hantom takalon bak ureuëng Aceh awai memperingati malam tahun baru Masehi. Hantom takalon bak ureuëng Aceh awai memperingati hari Valentine. Hantom taeu bak ureuëng Aceh awai inong agam meuwawa bak jalan ateueh punggong honda mi. Pakon? Golom na honda. Nyan atra geutanyoe. Nyan budaya geutanyoe. Sehingga Aceh bak masa nyan digelar dengan Serambi Mekah. Tapi hai mi hai, beuneudeue apa? Hai, beuneudeue. Syariat dan budaya Aceh uroe nyoe, nyoe ka meutanong meutabé meuseubé. Adat droe tani pakai lé, budaya droe tani mui lé. Ka digantoe adat budaya kafé. Nah, hingga ramé takalon aneuk Aceh nyang ka rusak uroe nyoe mi. Ramé takalon aneuk Aceh nyang ka direuloh budaya awai, ijok budaya luwa uroe nyoe mi. Ramé lom para pemuda nyang ka pungo S2 ganja, ramé lom para wanita nyang ka kubloe siucung kontek. Nah, peue sebab sehingga berakibat lagée nyan? Nah, bak malam nyang berbahagia nyoe, leubeh watée keu ulôn tuan sekitar 15 minét mantong. Meutulông bak saboh syarahan singkat nyang berjudul Di Balik Pudarnya Budaya Islam. Budaya nyoe seubeuna jih adalah saboh lambang bagi saboh kaum. Di mana deungon na budaya nyan nyang meucerminkan bahwa kaum nyan na peuneumat atra droe keudroe. Hingga maju jih saboh-saboh budaya, nyoe akan berakibat maju jih saboh nanggroe. Hanco jih saboh-saboh budaya, nyoe akan berakibat hanco jih saboh nanggroe. Tapi sayang leumpah that sayang, bungong mancang duroh bak tangki hai mi hai. Nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe adalah keuhancuran budaya. Pakon meunan? Karena na lhée boh pondasi utama untuk maju jih budaya Islam nyoe ka dipeureuloh lé ureuëng Islam sendiri. Peue teuma lhée boh pondasi nyan, Teungku? Oh, nyang phon that, Nyoe karena hana lé sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal ma'siyati bak ureuëng Islam. Hana lé keras terhadap ureuëng kafé, hana lé teugas terhadap ureuëng nyang peubuet maksiat. Nyan nyang phon that. Padahai Allah jelas-jelas ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran. Nyan laju lam surat Al-Kafirun, ayat nyang terakhir. Kiban geupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Lakum dinukum waliyadin." Untukmu agamamu, untukku agamaku. Muphom jih kiban. Hai awak kafé ka hana adat droe, boh? Di kamoe na adat droe. Hai awak kafé ka hana syariat droe, boh? Di kamoe na syariat droe. Hana saban geutanyoe dua. Nyan ban, boh. Tapi trok bangai tanyoe uroe nyoe ka meunan, boh. Geutanyoe taikot ata kafé, sehingga tanyoe ka lagée kafé, i kafé mantong lagée droe. Pakon meunan kurang teugas. Sehingga mudah jitamong budaya kafé dalam nanggroe tanyoe. Contoh ni, pakaian. Nyang uroe nyoe cit geukalon pakaian nyang dipakai lé muda-mudi geutanyoe, Teungku. Apalagi aneuk dara. Ukuran jiboh beudak, tubai dikit ka lagée beulungka. Keunong bajée paih dada meujungkat, iliweuek beutat padat harat puluh bulat. Watée takalon dari jiôh tapike pané keu hawa barat. Watée taeutoe, ha, ék meutali. Ya. Adak meudeh tanyoe ureuëng chik watée takalon aneuk teuh lagée nyan pakai pakaian. Kon ka tham. Ka tham. Ha, jak, Fitri? Oh, ya, ya, oh, ya, ya. Mantap. Ngabang bang. Kiban kah, mereka. Geuseuôt lima likot hai nyamai. Ayah, hai, hai. Kiban. Kiban ada kupiah. Yang bukan penasa. Oh, ayo jak. Ini rumah dua. Hai, hai, dua. Ah, dua. Anu, supah supeng keu malo. Gob nyang madeng kée ka beutôi. Ka meunan tanyoe ureuëng chik. Beuna sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal ma'siyati bak tanyoe. Nyoe kan. Watée takalon aneuk disok lé beutat, yak tueng lé agam watée jipot. Tanyoe ureuëng chik teugeureuhing-geureuhing, teugeureuhing-geureuhing lagée-lagée beutôi. Nyan lagée nyan that beulaku bak aneuk jinoe. That jideungoe cit haba tanyoe. Salah-salah icok lé beutat, ipeucok droe lé beutat. Aduh, kan. Maka beuteugah tanyoe ureuëng chik ni, beuteugah. Pemerintah meunan cit. Ureuëng lingka, ureuëng lingka meunan cit. Kiban cara ida peugah? Beujeuet tradisi nah. Oh, lé jak hana teumpat untuk ipeubuet maksiat. Ija babah toko, awak toko itam. Ija babah rét, awak rét itam. Ija babah kafé, awak kafé itam. Nyoe watée jak bak kafé, hana itam. Aléh kana sama-sama kafé. Nyan. Nyan berarti jeuet tatarek garéh nyang bahwa akibat puda jih budaya Islam dalam nanggroe tanyoe, nyoe nyang phon that. Karena hana lé sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal ma'siyati bak ureuëng Islam. Kaum muslimin sidang pendengar yang dirahmati Allah. Yang kedua, yang kedua, sebab sehingga berakibat puda jih budaya Islam dalam nanggroe tanyoe, nyoe hai mihai, nyoe karena jiôh jih tanyoe deungon para alim ulama. Padahai Nabi jelas-jelas ka lheueh geupeugah dalam saboh hadis, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe pewaréh daripada nabi-nabi. Awai syariat iduek bak peureté Nabi. Watée hana lé peureté Nabi, itreun bak peureté ulama. Tapeureté haba ulama sama dengan ka tapeureté haba Nabi. Tapeujiôh droe deungon ulama sama dengan ka tapeujiôh droe deungon syariat agama. Aci neukalon watée ureuëng Aceh awai, dong ulama, kon hi yue udeb siat lam gampông. Watée tajak tiep malam, tiep uroe di meuseujid na ureuëng jamaah. Di ureuëng gampông watée ka suboh beudôh geubeudôh kalon musala geujak u meuseujid. Rata gampông, rata dusun, rata jurông na balée beuet dan na aneuk miet beuet. Sehingga watée taeu aneuk miet awai jiwoe bak jalan beuet galak geuh. Nyoe. Katanya, "Pane kawoe, ya?" "Oh, apa ni, Teungku?" "Apa kita ka beuet?" Riwayat Nabi. Bukan cikun juga galak tu dan dengar. Anjir ka pun laju. Tapi kayak aneuk glô je, Teungku. Dumpo je. Ha. Dengar dia belum pun. Deungoe lôn rawi hadis Nabi ulôn peugah, bak si hari u blang Nabi neumeulangkah. Di Yahudi seukalian jitreun taron, glulang uteuen keunan jiplueng lam taron rot. Di meulawan keudeh keunoe pih han lé. Kasih, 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 hai udeng oleh, tapi dak punya dak woe. Yang penting jeuet itu, jeuet. Hana meunan jinoe pat jeuet dah. Bèk tapeugah hukum sejarah Islam, meukeujih sah Islam hana jinoe. Ya, aci ni tanyong ko. Nyak, aci kheun ko iman ko. Hana doa ko. Nyak, aci kheun ko Islam ko. Aja oh. Bah pane jeuet teuma. Buet ada suroro, ye deh bak kedai kopi. Iman wéh pih keunoe. Meunyoe u dayah, bak beuet, meutuwah lôn hai tem jak mi. Nyoe. Pada tanyong, pakon hana kajak beuet ka? Hana dong, pi mana jak beuet? Mandum dayah-dayah di Aceh, dum ulama di Aceh, nyan kon ulama, kon teungku. Nyan kon teungku, kon ulama. Peue cit di ulama-ulama ka. Ha! Meunyoe dum Abu Mudi, bak Samalanga nyan kon ulama. Abu Tumi nyoe pat lam Ladeh nyoe kon ulama. Abu Mustafa Puteh pat i Padang, alah, Padang Wadeh. Nyan kon ulama. Toh cit nyang nyoe ulama nyoe ya Aceh, Abu Cik. Maka wajar-wajar saja. Syariat dan budaya dalam nanggroe tanyoe goyang gaya. Pakon yeh ulama dan dipakon lé. Bak buet jahé dum ureueng keurija. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe peue teungku? Nyang keulhèe seubab sehingga berakibat pudasih budaya Islam dalam nanggroe tanyoe. Nyoe karena hana lé sifeut asyidda'u. Nyoe karena hana lé tanamkan ileumèe agama seorang ureueng syik terhadap aneuk. Han geutem jok beuet aneuk mi. Nyoe. Padahai watèe taingat nyang peugon aneuk dan nyang peubrôh aneuk, nyoe hana teuleupah daripada ureueng syik. Sebagaimana nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis nyang geuriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Mandum ku pun akan riwayat hari hana peureulèe, peureulèe. Karena hadis nyoe beda perawi, beda matan. Beda peugah lôn ka salah tu hadis tu. Ayat meudawa. Kiban geupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrati. Fa abawahu yuhawwadanihi au yunassaranihi au yumajjasanihi." Setiap aneuk watèe lahé lam donya nyoe, nyoe mandum dalam keadaan fitrah mi, gleh, bersih. Maka ureueng chik lah nyang peugah aneuk nyan jeuet keu Yahudi, ureueng chik lah nyang peugah aneuk nyan jeuet keu Nasrani, ureueng chik lah nyang peugah aneuk nyan jeuet keu Majusi. Maka sigala aneuk tanyoe jeuet keu Yahudi mi. Tanamkan ileumèe agama dalam diri aneuk. Nunjok aneuk bahwa beuet. Ka hana bak dayah rayeuk, beuna bak dayah ubit. Nyang penting beuna beuet. Maka nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah. Tacok bacut keusimpulan. Sebab sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe tanyoe, nyoe na lhèe boh faktor. Nyang peurtama, karena hana lé sifeut asyidda'u 'alal kuffar wal maksiati bak ureueng Islam. Nyang keudua, nyoe karena jiôh jih tanyoe deungon para alim ulama. Padahai ka sama-sama tateupeue apabila tanyoe toe ulama mi, udép tanyoe bisa teuarah. Hingga taturi uroe, taturi malam, taturi putéh, taturi hitam, toh inong, toh agam, toh beupanjoe, toh beumamplang, toh atra uroe nyoe dan toh atra beuklam, dan toh budaya kafé, toh budaya Islam. Nyan mandum ngon beureukat tanyoe toe ulama. Tapi uroe nyoe tapeujôh droe ngon ulama, maka kehancuran nyang tanyoe rasakan. Nyang keulhèe sebab sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe geutanyoe. Nyoe karena minimnya perhatian ilmu agama yang ditanamkan ureueng chik terhadap aneuk, hana geutem jok beuet aneuk. Maka apabila lhèe boh poin nyoe tatem terapkan dalam nanggroe geutanyoe, tatem terapkan dalam rumoh tangga tanyoe, nyoe insya Allah peue nyang tanyoe cita-citakan akan muwoe lagèe dileka. Yaitu adat bak Po teuh meureuhom, huköm bak Syiah Kuala, kalam nibak Putroe Phang, reusam nibak Bintara. Amin, amin ya rabbal alamin. Dara Aceh Utara le nyang nan Nopi. Meunyoe dara Sigli le nan Dikda. Meunyoe budaya Islam nyoe tan lé tapeuduli, budaya Yahudi laén trok teuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.